Paise tak ang kathang tong kai ang yang thi pote sarno ta 10 ta go ang je pro ani boy no nogoto ni nahin thani tong man ingo ei je quarter ni lama go tutai mane gai yo tom tutai ke tutai na ang basang thai bataka tamong khanai nei ang je borok phai ano garmi tikle ano torko baji kheka nantani am dikha chalo ei je chalo na ang torko roka or borok aba communal lang pethe noro orni local ya jungse local jung club ni borok se in chalo yang ke aprono torko baji amwe jung ano yak tisakai ke bo yak tisakai engka ang tangkum nang si borok no nang je club ni borok ni sanai na bini borok siniu na nim boy no khai tam ta borok khai ka bo nini che wan so ani boy ana banjar na ne phai ani an boy ana banjar na phai mani je bono si yak tisa ka khana ro saji pe ke khana ro saji thane na bini chain gold chain tong mane ombo borok sotoni nai pe ka ta chon na kha borok na how khilai bukha ang abar basa manus bro abar ana khita mo lathero bakho lathero abar khitaro am dika 4-5 bar khital lekha inga aproga ani boy phaika ani boy ana banjar no thai mani banu khanai sasika bukha bari barai nai liya ang oro bon kalai jabni how inga apro jotal bon buna nai tonga inga ang bono ka bogen nakha ang ka boga bokorro ka boga inga khe block khe roka apro joto phai ba sobo jani phai lathero no 10 minute joto buai kha apro inga apro di dada sen lama like tong pro boron lokha tinjon dada borok phai ese borok help khai ese borok nobo okrorok no help chai nai kha help khabe gadi hina amasa bor lok sa jayona nesha drugs kore roise mono hoy nai ke boy help khabe dada sen phai se tak ang kathang tong kai ang yan thi pe tong jeng jibi kumari tilani sini phang tong mane not ke to ya apro ani bo hoisa ga heritage kam tong hene ye ang arane abar এই quarter goli go ang turning nakha o turning nathani tom kai sabai kya thutai lekha ega tama ongkha kunno kene gari batha bai akhore lainan thangna nai tong mane borok phayo bura boys ko bura phayo kutu ka ei odikore chalo ei je chalo ngam so ang nainan thangi tong kutuklai kha kutuklai mane aro borok phai nang tane borok dikha kumasa ini dreno daga rokha ang abar basa ka abar lathire abar khibigo abar basa ka abar khibigo dikhe 5-6 bar dikhe man borok lathire aro dreno man khiblai kha no apu drendo mo puchini borok le to bok কোনো হেল্প খাই তো কেবল কোনো ছিয়া আর লোকাল বড় যত বাজায় তোমরা এনকে বড় আমি বয়সং যে পুরো হেল্প সানকা আপরো সাবো তা থাংদি নেসাসে খাই যাবং না ড্রাগস না যাগং না হেনে সাবো বক এমনে কাই বছরক সন্ধান নে নতো নার্ভাস আই থাকা আং তো সাইমান লিয়া আং বড় বা কো সাই তং পুরো উকলকতি কাইসা বড় ফাই entan amne koksa hina ana bokro bui pai khiler ka ara pasa ko ga ara phaileyo amte kai 30-40 jon to bor phai pe kana bo jaga dukro manka ne spot gorna nanja le ro kathik mani bokro ko yak ro pura nangka ro yakung momo lengrang khangka ta 자 답시자 아사미는 로롬 작가니 카나는 세림 아사미로는 로디롬 작가니 카나 또 롬작은 사고하고 인베스티게이션 돌리도